Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian al-hikmah wan natijah, hikmah dan natijah daripada dilantiknya jadi nabi atau jadi rasul, itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama, diperintahkannya uzlah. Kan Nabi kita naik ke Gua Hira, Nabi kita beuzlah. Nah, itu ada isyarat diperintahkannya uzlah. Ketika rusaknya manusia dan bahaya kerusakannya membawa kepada muslim yang taat. Urang tu sudah muslim, taat beibadah, gara-gara kawan lalu bisa berubah menjadi rusak. Uzlah, jauhi kawan tu, jauhi. Ada tiga perkara, tiga macam. Ada tiga perkara bisa merubah seseorang, karakternya, kelakuannya, ada tiga. Yang pertama yang bisa merubah karakter kita adalah makanan. Mudahan makan yang halal, amin. Jadi makanan tuh mempengaruhi kita, karena makanan ini jadi darah. Kena dikumpa oleh jantung. Kena masuk ke mata, ya nang mata katuju menonton nang kada baik, itu barangkali makanannya subhat atau makanannya nang haram. Nah, jadi makanan mempengaruhi lawan karakter kita, gawian kita, kelakuan kita, pekerjaan kita. Nah, makanan tuh ada tiga pulang. Satu, ada makanan haram, itu bisa maulah kita maksiat. Ada makanan syubhat, bisa katuju maulah gawian nang makruh-makruh. Yang ketiga, makanan yang halal, insya Allah katuju beamal saleh. Nah, jadi panting banget jaga makanan. Bahkan bebinian-bebinian urang bahari, munnya lakinya tulak begawi, nggih, ujar nang bini, laki ulun, suami ulun, nggih, cari yang halal lah. Talabul halal faridatun ba'dal faridah. Menuntut nang halal tu wajib, bukan juhur asar haja wajib. Mencari nang halal pun wajib. Nggih, kami ridho insya Allah menyandang padih parut lapar. Inggih, cuma kami kada mampu menyandang panas api neraka. Itu urang bahari. Tahum tu bebinian wayah ini. Ka, banyak-banyak cari duit lah. Nyaman nukar kandaraan nang ganal burit ngitu nah. Nmax. Nggih. Di mana ka ulihi ka ai mancuntan ka napa ka jar nah bini anu jua sama ita. Nah, di tata. Yang kedua, yang kedua yang mempengaruhi kita, yang kedua adalah lingkungan. Makanan, yang kedua lingkungan. Jadi lingkungan ni mempengaruhi kita. Kita bersyukur inggih tinggal di Banjar, inggih Kalimantan Selatan, inggih anu kita Banjar ini termasuk banyak nang fanatik gitu nah. Gitu, cinta habaib, cinta ulama, nggih. Apalagi banyak pengajian, cinta, banyak majelis. Kita bersyukur saban malam kita mendengar ada aja orang maulitan. Saban malam atau pagi-pagi kayak ini ada aja orang pembacaan. Cinta. Ada aja. Yang kadada tuh kitanya. Itu. Ini kada menyinggung ada. Gitu. Ulun umpat betakun lawan pian, kita tinggal di Kalimantan Selatan, Banjar, banyak majelis, banyak ilmu. Nggih. Apalagi Banjar ini terkenal fanatik agama, banyak pondok, banyak majelis, banyak tempat-tempat sarana ibadah. Ayam, ayam tinggal di atas kindai. Tahu jua kindai? Kindai itu kaandakan banih. Kindai bahari munnya disariki kuitan, Sarik kuitan, timbai kuitan ka kindai. Sakalinya kada sing kaluaran. Hara hati anak kalu mati, dijingok, sakalinya makan pisang. Urang bahari mamaram pisang tu di atas kindai. Kindai itu wadah banih. Ayam tinggal di atas kindai. Sakalinya ayam mati kalaparan. Siapa nang bungul? Ayam. Napa kada dipatuk, napa dimakan? Di atas kindai sudah. Itik pulang itik. Itik tinggal di atas banyu. Bibik, bibik. Itik tinggal di atas banyu, mati kahausan. Hai, lucunya itik. Tinggal di atas banyu, mati kahausan. Siapa nang bungul? Itik. Ayam sudah, itik sudah. Kita pulang. Mudahan jangan sama ayam itik. Kita pulang tinggal di Banjar. Nggih, Martapura kah, Banjarbaru kah, Banjarmasin kah? Banjarbaru ni abah guru bahari menyambat Banjar Hambar jar. Nya kan ada Banjarmasin. Nah, di Banjar Martapura kah, Banjarbaru kah, pokoknya hampir-hampir sampai ke hulu sungai, kita ni alhamdulillah, Pak, majelis ilmu, masya Allah. Munnya kita tinggal di padang ilmu, sawat kita jahil. Siapa nang bungul? Ayam itik. Iya, bujur. Kita membuang isti'arah musta'ar lah. Nah, dintahan. Napa itik kada hadir? Napa ayam kada hadir? Nah, jadi dua lingkungan. Jadi munnya kita ni lingkungan baik, sawat kada baik, kaya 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 dinta. Sama itu. Mudahan kita kaya iwak di laut. Sekalipun banyu masin, cuma iwaknya tetap hambar. Asal iwaknya jangan mati. Munnya mati iwaknya, jadi iwak wadi ngarannya. Umpat tajangkit masin sama itu. Yang penting hati ini hidup. Di mana haja bagana, insya Allah taat ibadah. Yang ketiga, yang mempengaruhi kita adalah kawan. Han. Bahari, bahari, arwah abah bekisah di Hulu Sungai. Jadi ada urang itu beisi anak sekolah agama, masuk pesantren. Masuk pesantren. Abahnya ni termasuk ngalih disambat balak anam sako. Inggih. Bukan balak tiga lah ya, balak anam. Itu tuh punya ngalihnya disambat. Bujur we ka hulu ka hilir bakupiah-kupiah, bajuhur kada, baasar kada. Gitu. Gawian di gardu, dum-duman di tangan, baterai di telinga. Imbah bulik pesantren anaknya, lalu anaknya nih jadi imam di masjid. Nggih. Kemudian bebacaan magrib, kuliah subuh bisa, beceramah. Rupanya kuitan di gardu nih rupanya merasa jua. Kuitan anak bebacaan. Apa gardunya kada jauh lah masigit pulang. Masigit gardunya di sebelah. Anaknya ceramah di sini, kuitannya main dum-duman di situ. Inta. Napa gerang? Tinggalakan dum-duman, umpat baudu, bukah ka masigit. Nggih, jadi urang saleh sampai ka mati. Kan berarti berkat anak, berkat anak lah tah? Berkat anak. Nah, itu berkat anak. Jadi anak itu bisa membawai abah mamanya itu jadi saleh. Jadi, mudahan anak kita saleh, amin ya Allah. Kita berdoa harapan sama itu. Nah, jadi, nah, di sinilah seandainya lingkungan, seandainya kawan maulah kita taumpat-umpat, tajangkit-jangkit nang kada baik, hari ini kita belajar uzlah. Nggih, uzlah itu ada dua. Ada i'tizal zamani, anu, ruhaniyun, ada i'tizal jasmaniyun. Ada beuzlah awak, ada beuzlah itu hati. Kita ini kan ada jasad, ada roh. Nah, cuma ulun lihat di dalam kitab itu, al-i'tizal ruhani itu yujibu al-i'tizal al-jasmani. Sama itu. Jadi, munnya kita handak menyelamatakan hati kita, nggih, menyelamatkan diri kita, iman kita, keluarga kita. Kan iman tu andaknya di hati kalo, iktikad tu andaknya di hati kalo, Akidah tu andaknya di hati, uzlah. Pasti dituntut uzlah jasmani. Inta. Kaya di Tarim itu kan ada al-muhajir ilallah. Sidin itu hijrah pindah ke Tarim, ke Hadramaut. Sidin selamat barangkali, sidin kuat. Kaya apa ja arus kuat, cuma takutan kalau ku anak cucu kada kuat. Dah, bawai saperumahan, sakaluargaan pindahan ke mana? Ke Tarim, ke Hadramaut, menyelamatkan anak cucu kalau ku kada tahan. Nggih, kada tahan dapatnya arus maksiat, arus dunia, arus kalau ku mati lamas di arus. Jadi maka pindahan hijrah itu uzlah jasmani namanya. Jadi hijrah tu uzlah jasmani gitu. Lawan kita lihat lagi di dalam kitab Bidayatul Hidayah Maraqil Ubudiyah, ujar Imam Ghazali, manusia itu bagi tiga, rabih, salim, khasir. Pertama rabih, rabih itu artinya beujung. Karena umur ni modal hidup. Mudahan kita diunjuki banyak modal. Berarti panjang umur. Amin, insyaallah. Inta. Cuma urang panjang umur, ingatakan. Nggih, bida lawan urang nang handap umur. Ulun batakon lawan pian, bajual karupuk lawan bajual mobil, kira-kira ujungannya sama kada? Kada sama. Bajual karupuk barangkali ujungannya sarinting tu paling sabuting. Umpama 1000, 1000 ujungannya. Nah, bajual mutur, modalnya banyak. Berarti munnya modal banyak, ujungan banyak. Munnya modal sadikit, ujungan. Ini kisah bapandir ujungan. Cuma kita paling pulang. Urang bajual karupuk rugi. Lawan bajual mutur rugi. Kira-kira ganal banar ruginya. Nah, bajual mutur. Ini nang tuha-tuha nang umur 60, 70 nih. Ini ganal modal nih. Paham ya lah pandir ulun? Kapala munnya sudah kapala anam, 60. Aduh, sagin angkat tangan lah. Nggih, munnya kapala anam sudah 60, 70. Pian sudah dikategoriakan sudah ganal modal. Nggih, ganal modal ini pilihan dua. Mun kada banyak ujungan, banyak ruginya. Han, apa? Lain kakanakan, kakanakan mantuk modal. Ninta. Nah, jadi umur ini modal. Kamana kita manggunaakan umur? Lalu jar Imam Ghazali, manusia ni pecah tiga. Satu, rabih. Rabih itu artinya baujung. Siapa urang baujung? Urang baujung itu wajib digawi, sunat digawi. Wajib digawi, sunat digawi. Itu urang baujung. Napa ujungannya? Disunat. Nah, itu ujungannya namanya. Gitu. Oleh karena itu sunat itu disebut nawafil. Nawafil tu nafilah, salatun nafilah aja. Ada di Quran itu surah Al-Anfal. Anfal itu artinya ganimah. Urang beperang tu kan ada harta ganimah. Itu namanya anfal. Itu ujungan perang. Dinta. Sama kita. Jadi hidup ini munnya wajib digawi, sunat digawi, insya Allah urang tu beujung. Dinta. Mudahan katuju beamal ibadah. Nya ibadah dua aja, wajib lawan sunat. Sisanya tidak lagi. Sunat, wajib, wajib, sunat. Itu aja makmur bih ta. Nah, turun ke bawah namanya salim. Pakai ya, bukan salim, salim. Salim itu apa? Salim itu artinya orang yang selamat. Salim itu di tengah. Rugi kada, beujung kada, namanya salim. Salim itu ibaratnya urang bedagang mantuk modal. Mantuk modal tu namanya salim. Beujung kada, rugi kada. Siapa nih guru salim ini? Urang yang menggawi wajib haja, kulir menggawi sunat. Juhur digawi, qabliyah ba'diyahnya kada. Linta. Itu namanya salim. Cuma untung pulang ini nih. Pulang. Salim tu kan selamat. Gitu. Kehendak kita mudahan beujung pang, amin. Gitu. Yang ketiga ada namanya khasir. Wal asri innal insana lafi khusrin. Apa kebanyakan manusia ini rugi? Mengapa jadi khasir? Khasir itu wajib kada, sunat kada. Naujubillah min jalik. Bajuhur kada, baasar kada, ke majelis ilmu kada. Munnya ada urang hidup semacam itu, tu namanya khasir, rugi. Mudahan kita urang nang bauntung. Amin. Gitu. Ulun melihat urang pemabrikan banih, inggih baras, anu banih jadi baras. Biasanya banih dengan baras itu, banih itu dua kali baras. Munnya pian membawa dua balik banih di pabrik jadiakan baras. Biasanya barasnya saapa ta? Munnya banih dua balik. Sabalik. Ya kah? Apabila pian membawa banih dua balik, ya lah, di pabrik sakalinya ulihi sabalik salitar. Baujung tah? Biasa ya sabalik salitar. Urang bahari menyambat lambungan. Tahu jua kah bahasa lambungan? Lambungan tu melambung-lambung. Lambungan tu beujung, belebih, beberkat ta. Atau sama ini, membawa banih dua balik di pabrik jadi baras. Sekalinya barasnya sabalik kurang salitar. Itu ngarannya susut. Paham jua kah di susut? Susut tu bekurang. Nah, susut ngarannya. Membawa banih dua balik di pabrik, barasnya sabalik. Ngaran urang bahari nyambat mantuk, mantuk mata. Apakah mantuk mata tu kada tahu ulun. Punya dua balik, sabalik tu mantuk mata ngarannya. Upaham. Hidup ni kaya banih. Munnya mau sabalik salitar, berarti bau rabih, baujung, gawi wajib, gawi sunat. Mudahan paham. Munnya mau dua balik di pabrik sabalik barasnya, itu ngarannya salim. Wajib digawi, sunat kada digawi, kulir. Nah, dinta. Yang ketiga, pabrik dua balik sakalinya kurang pada sabalik. Itu ngarannya rugi. Hidup tu kaya itu. Dinta. Kita berusaha mudahan kita beujung. Hidup ni sakali, dua kali akhirat. Nggih, seandainya kada mampu kita beujung, mudahan kita salamat barang. Amin. Sabuting lagi ulun maulah contoh supaya paham. Ada di higa rumah kita urang pangantinan. Cuma pangantinan ini kayanya urang maadaakan karaokean. Nggih. Karaokean. Munnya kada karaoke ja kada rami jar. Kena ja apa perbedaan kematian lawan pangantinan jar. Wah, pintar banget. Ada haja bemaulitan. Ada haja bemaulitan. Iya, itu nah. Nah, jadi apa karaokenya ini meundang artis nang membuka aurat, nang indruk sakilan. Paham ja lah? Nah, kayapa respon kita ya? Respon kita tiga buting. Ini contoh aja nih. Pian mun handak rugi, handak rugi hidup, turun umpat nonton. Itu ngarannya khasir, rugi. Inggih. Pian munnya handak beujung, handak beujung, handak rabih. Inggih, handak barabih, handak rabih, anu, pian kada turun, Masuk kamar, bawa baca Quran, bawa baca dalail, ratib atas, ratib haddad, wirdul latif, beamalan. Anu guru ai, ulun ni tipenya kada beamalan. Mun kaya itu, jangan turun jua, bawa guring. Nah, berarti guring itu namanya salim. Guring itu kan baca Quran kada, nonton karaoke kada. Nah, berarti terkadang hidup ini munnya bangun maksiat, berarti namanya rugi. Nang langkar itu bangun beibadat, itu namanya rabih. Seandainya kita bangun macangan tagawi maksiat, cuma kulir jua beibadah, jaka bawa guring, bawa guring, bawa guring. Nah, bawa guring ni baca Quran kada, nonton karaoke kada. Pinta. Cuma salamat tak? Salamat. Jadi uzlah tuh kaya itu. Jadi uzlah tuh mirip guring sama itu. Nah, kita lihat Qurannya. Di dalam firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Kahfi. Andaki ayatnya, ayat 16. Kalau kalian handak mencari-cari tafsirnya. Di surah Al-Kahfi ayat 16, "Wa izi'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illallah fa'wu ilal kahfi yansyur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa." Wa izi'tazaltumuhum. Ini nang beucap ini jar bubuhan Ashabul Kahfi. Nang pemuda-pemuda nang itu nah, nang lari daripada raja nang zalim. Karena raja nang zalim ni menyuruh menyembah berhala. Larian nang betujuh ni larian lawan anjing saikong. Anjing Kitmir namanya. Ulun lihat nang batujuh pemuda, nang batujuh Ashabul Kahfi ini, pemimpinnya namanya Yamliha. Ada yang membaca Tamliha. Rasa ada ngaran urang Tamliha lah. Ii. Asa ada, asa ada itu nah. Itu Tamliha. Kada usah gin angkat tangan. Munnya ada Tamliha di sini mangaji. Nah, Tamliha atau Yamliha itu ternyata anu pemimpin di antara nang batujuh itu, ketuanya, raisnya, orang yang paling pintar, orang yang paling cerdas, namanya Tamliha atau disebut Yamliha. Nah, di data. Jadi ujar Yamliha beucap lawan nang pemuda, nang pemuda kekawanan tadi. Wa izi'tazaltumuhum. Apabila kalian bebuhan kita nih nah, apabila bebuhan kalian berjauh, kita bejauhan aja nah. Nggih, kita lari. Siapa nang dijauhi? Hum. Hum itu orang-orang kafir. Hum itu raja-raja nang zalim. Wa ma ya'buduna illallah. Wa ma tu dan berhala. Anu ma tu atap ka hum. Pian bepulpen ma tu panahkan ka hum. Jadi siapa nang diuzlahi? Satu orang kafir, yang kedua wa ma ya'buduna illallah, berhala yang mereka sembah selain Allah. Pinta. Oh, paham kita. Orang yang bertaubat, dangarakan ulun. Orang yang bertaubat kada sempurna taubatnya kecuali inya menjauhi maksiat dan menjauhi ahlul maksiat. Maksiatnya dijauhi, kakawanan maksiat dijauhi. Munnya kita manangis, bataubat, tagawi maksiat, manangis, cuma maksiatnya masih diparaki atau masih bakawan-kawan lawan. Bataubat daripada maubat, daripada minuman, cuma masih bakawan lawan bubuhan minuman. Ulun yakin bisa jadi taubat sambal gitu ta. Taubat sambal tu napa? Manyumpah kapadasan, dia handak lagi bacacap kalumbuk. Imbah 3 hari, cacap ai pulang. Hen, itu ngarannya taubat sambal. Jadi munnya bujur-bujur handak bertaubat, Jauhi maksiat dan jauhi urang maksiatnya. Humnya, hum itu urangnya. Ma ya'budun itu ibadah gawiannya. Mudahan paham insya Allah. Itu ta. Mau tuh hijrah, mau tuh taubatnya sempurna. Nah, itu ta. Bujur jua dipikir-pikir. Jadi wa izi'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illallah. Apabila engkau menjauhi orang kafir dan sesembahan orang kafir. Napa jawabnya iz? Jawabnya iz fa'wu ilal kahfi. Anu fa'nya fa jawab iz. Anu fi'il amar dak pulih jadi jawab, maka diandaki fa waqiah, fa rabitah. Maka handaklah kalian bemalam, lari, bukahan, ilal kahfi, ke kahfi. Kahfi itu guha nang andaknya di atas gunung, namanya kahfi. Nah, kita bukahan ke gunung aja dah, ke guha, kita beribadah di situ. Nah, ini kahfi kita nih, nah. Nih masjid nih kahfi kita. Jadi munnya pian mau masuk masjid, sudah masuk guha sudah. Ini bubuhan Ashabul Kahfi berataan nah. Asal jangan guringan aja pian. Gitu. Nah, ini namanya iktizal jasmani namanya. Iktizal jasmani. Di rumah jadi haja pang jua baibadah, dangarakan ulun. Di rumah tuh jadi haja pang baibadah. Cuma ngaran rumah itu ada suara TV, ada suara anak cucu, ada suara HP. Kalau di masigit nih dasar kadada nang bau-bau dunia, kadada. Bau-bau dunia kadada. Bahari ada paguruan diunjuki jam. Nggih, jam-jam sampai jadwal jamnya tuh nah. Cuma ada di situ betulisan ngaran jamu. Kada usah disambat gin jamunya. Nih, punya jamu lah. Betulisan jamu. Jadi jar guru, anu kaluarakan aja gin. Napa garang? Karena di dalam masigit ada sponsor. Urang mamayuakan jamu. Han, ada iklan aja kita. Tuh urang bahari. Duh, masigit ni rumah Allah, tempat ibadah. Jangan ada inguh-inguh dunia. Jadi masuk masigit. Urang bahari kan kadada masjid. Ke kita ada masjid. Pian jangan bukah ke gunung. Taguk hantu nah. Lawan ilmunya kadada jua. Napa nang dibaca? Napa nang ditapakurakan nah di tata. Jadi fa'wu ilal kahfi, kita ke gunungan, ke guha. Namunya ka guha, baamal baibadah di sana, napa jawab amar? Nah, jawab amar pulang. Jawab amar, yansyur lakum rabbukum min rahmatih. Allah urai, Allah bukakan untuk kalian min rahmatihi, daripada rahmatnya Allah. Mudahan kita sini hujan rahmat, amin. Anu kita di sini maambil rahmat, maambil barakat. Mudahan rahmat barakat, mudahan tabawa ke rumah, amin. Jadi mudahan duduk-duduk semacam ini nah, mudahan keberkahan lawan anak cucu. Sekalipun anak cucu guring di rumah, guring inya mangaruh, kainya mangaji di sini. Mudahan cucu pian bauntung. Mudahan anak pian bauntung. Kita yakin berkah itu ada berkah dzatiyah, ada berkah itu kharijiyah. Mengapa urang bahari bakubur itu kada jauh lawan masigit? Lihat di kampung-kampung, kanan masigit, kiri masigit, belakang masigit, kuburan tu rajin ta. Mengapa garang? Kada papa ai. Urang ajan, urang sembahyang, urang bebacaan, mudahan nang dikubur tu dapat rahmat. Mudahan paham. Nya berkah itu bukan masigitnya aja. Urang yang di sekitar masigit pun dapat berkah. Ulun yakin berkah tu bukan pian nang hadir mengaji aja, anak cucu pian nang guring di rumah gin insya Allah dapat berkah. Cuma berkah kharijiyah, kharaja tu di luar. Kalau ini dakhiliyah namanya. Nah, dinta. Jadi berkah tu dua. Nah, dinta. Berkah tu dua. Kita yakin berkah itu ada. Jadi yansyur lakum rabbukum min rahmatih. Satu, yang kedua, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah sediakan untuk kamu daripada urusan-urusan dunia kamu mirfaqan, akan kelembutan, kemudahan. Anu mudahan katuju hati lawan Allah. Mudahan katuju taat ibadah kepada Allah. Gitu ta. Anu, insya Allah Tuhan aturannya bagus aja. Gitu ta. Ih hai Pertamax belarang. Arah hai Pertalite belarang. Mudahan murah rajaki. Munnya murah duitnya kadada, kada kawa jua. Paham ai kalo pandir ulun? Nah, itu ta, anu, cangkal-cangkal ke Tuhan. Ana dzahibun ila rabbi. Aku pergi kepada Tuhanku, jar Nabi Ibrahim. Nah, gitu ta. Jadi sama itu. Jadi hidup ini munnya meninggalkan maksiat menuju ibadah, dua kita ulihi. Rahmat, rahmat itu barangkali nisbah akhirat. Yang kedua kita dapat mirfaqa. Mirfaqa itu barangkali ekonomi, rezeki, insya Allah dimurahkan Tuhan. Sama itu. Kuncinya sama itu. Kuncinya sama itu. Sama itu kuncinya. Nah, sama itu. Itu i'tizal namanya. Jadi oleh karena itu, sekali lagi, Nabi Muhammad hijrah ke mana? Uzlah ke Gua Hira, nggih, karena melihat sidin kaum-kaum Mekah, kafir-kafir Mekah kalakuannya menyembah berhala. Lalu sidin naik ke Guha Inta. Cuma kalau kita jangan uzlah, ulun pasan. Kita ini masih bagus ja masih. Gitu. Ngapa kada tulak ke pengajian? Aku ja bauzlah, jar. Uzlah itu nang kada baik. Pengajian jangan diuzlahi. Masigit jangan diuzlahi, jangan dijauhi. Inta. Bahkan hidup ini mun kawa sama ini. Di mana begana mun kawa jangan jauh lawan masgit. Di mana kah pian, pian pegawai, kena dialih urang ka situ, kena dialih urang ka situ. Pian ada tugas, kena dialih urang ka situ. Sebuting aja, jangan jauh lawan rumah Tuhan. Itu aja. Inya munnya beparak lawan Allah, beparak lawan rumah Allah, beparak lawan ibadah, dua paidahnya. Satu, yansur lakum rabbukum min rahmatih, akhiratnya beruntung insya Allah. Yang kedua, wa yuhayyi amrikum mirfaqa. Ulun lihat di tafsir tuh mirfaqa tuh ghidaan wa isyaan, jar. Makan pagi lawan makan sore. Allah ada aja mengatur makan. Jangan takutan kada makan. Kayapa kita di anu, jar, makan jua kah? Jangan berpikir makan. Punya beribadah lawan Tuhan, makan. Nah, gitu. Yansur lakum wa yuhayyi lakum. Garisi nang kalimat itu nah. Asal fa'wu ilal kahfi, fa'wu ilal masjid, fa'wu ilal majelis taklim, fa'wu ilal ibadah, fa'wu, datangi, datangi. Mudahan paham insya Allah. Nah, diteta. Kita jangan urang pendatang, urang kampung asli ja, gawian katuju bacucuntan. Usir urang. Paham ai ulun pandir ulun? Urang lain pendatang, urang asli banua, lahir di situ, urang situ. Cuma kalakuan kada bagus, urang kampung sarikan berataan. Nah, dinta. Biar urang kada asli situ, cuma baik. Nah, mudahan paham insya Allah. Sama itu. Nomor dua. Hikmah yang kedua, mimpi-mimpi yang sadiqah. Nya mimpi itu ada dua. Ada mimpi sadiqah, ada mimpi itu kadzibah. Mimpi itu ada mimpi bujur, ada mimpi dusta. Kalau mimpi dusta tuh urang menyambat apa yo, kambang-kambang guring. Kambang guring. Nya mimpi dusta tuh kada usah, "Guru, apa arti mimpi ulun?" Kada usah gin diartii. Urang aja munnya mau datang ke rumah Guru Anur, "Ulun ni Guru Anur bemimpi." "Apa yu mimpi ulun?" "Mai," jar ulun. Gitu ta. Anu ulun ni sama itu. "Pian, anu, pian bemimpi baudu kada?" "Kada baudu pang, Guru ai." "Kada usah gin," jar ulun. "Kada baudu." Nah, gitu. Jadi mimpi itu ada mimpi sadiqah, ada mimpi itu kadzibah. Mimpi sodikah itu jar tusamma biru'yatil sholihah, mimpi yang bagus. Kalau mimpi kadzibah itu disebut namanya mimpi nang kada bagus, gairu sholihah. Dangarakan ulun. Nabi Muhammad bisa bemimpi. Seluruh nabi bemimpi, termasuk Nabi Muhammad. Nah, mimpi Nabi Muhammad itu kada mau cabang dua. Mimpi Nabi Muhammad tuh cabangnya satu aja. Setiap mimpi Nabi Muhammad pasti mimpinya sadiqah. Pasti mimpinya bujur. Pasti mimpinya baik. Lain nang kita nang hadir ngini. Mimpi kita pecah dua. Bahanu mimpi itu sadiqah, berarti bisyarah, habar gembira. Gitu ta. Atau mimpi itu kadzibah, kambang tidur, anu di kapung hadangan. Hen. Tamimpi langit balah. Misalnya burit kawan tak muha. Itu mimpinya sadiqah tuh. Hen, mimpi napa-napa lagi tuh. Sama ini aja nang hadir di sini lah. Munnya pian bemimpi, mimpi nang kada baik, kada baik, kada baik, kada baik, kada baik, kada baik, kada usah dikisahakan. Paham ai kalo? Yang kedua, sangka baik. Napa sangka baiknya? Insya Allah kada terjadi di luar mimpi. Sama itu. Nya ulun lihat di dalam kitab itu, mimpi nang kada baik itu minasyaitan. Mimpi nang kada baik itu minasyaitan, lain mimpi baik itu minarrahman. Mengapa jar syaitan maulahkan mimpi nang kada baik? Suuzan lawan takdir Tuhan. Itu di kitab tuh. Maulah sangka jahat lawan takdir Tuhan. Mudahan paham insya Allah. Sama itu. Jangan sangka jahat. Nggih, jurujut mata kanan. Ah, rajaki, melihat rajaki. Itu tafaul, silahkan pian sangka baik. Gurujut mata kiri, macangan nangis sako. Jangan. Itu tasya'um. Yang baiknya aja, yang kada baiknya jangan. Mudahan paham insya Allah. Nah, gitu ta. Urang mati lalu bukahan kakanakan bahari. Main kalikir gin bukahan, ada nang dadayan dibawa ke rumah. Ah, urang mati lalu jar. Kina dirawanya jar. Ada kah urang mati marawa? Hoi, main kalikir kah? Jadi ada kalo. Kina garing jar. Paham ya lo pandir ulun? Anu, jangan diulah kayakinan, jangan. Jangan diulah kayakinan. Yang kada baik tu nah jangan. Mudahan paham lah. Bahari ada nang sampai baangkat tambah ulun kapur di sini nah. Di tangan baangkat tambah, ada nang sampai ke dahi-dahi. Untung ada gundul urangnya. Nah, itu teh. Nah, itu teh. Nah, jadi sama itu. Jadi Nabi kita bermimpi. Nah, mimpi sadiqah itu adalah satu juzu dari 46 juzu dari nubuah. Yang mana beisi HP minta kalkulator? Ayo pang, siapakah? Nah, minta kalkulator, ayo pang. Ulun pat betakun nang hadir, Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul berapa tahun? Di Makkah berapa tahun di Makkah? 13. Di Madinah 10. 13 tambah 10, 23. Ayo pang, setahun berapa bulan? Hah? 12. Nabi Muhammad itu bermimpi dari Rabiul Awal sampai ke Ramadan. Kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu kan nuzulul Quran. Nuzulul Quran kan Ramadan ya Allah. Berarti bulan Nabi Muhammad lahir di mana? Rabiul Awal. Rabiul Awal, Rabiul Tsani, apa lagi? Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan. Berapa? 6 bulan. 6 bulan. Kita hitung lah, minta tolong nah. 23 tahun, 23 tahun jadi nabi, jadi rasul. Dibagi 12 bulan. Eh, bukan dibagi, dikali. Kan setahunnya 12 bulan. Ulun ulang. 23 tahun dikali 12. Nah, kalkulator aja, gen. Sakit kepala. 23 tahun dikali 12, yang mana bepulpen cobaan dicatat. Kita betaklid lawan kalkulator. 23 tahun dikali 12 bulan. 276. Nah, nang bepulpen lah, tulislah 276. Bemimpinya 6 bulan. Dari Rabiul Awal sampai bulan Ramadan. Bemimpi nang baik-baik. Bemimpi nang baik-baik Nabi Muhammad. Itu tuh nang maulah ke Gua Hira tuh, mimpinya ngitu nah. Anu maulah ke Gua Hira tuh ngitu di kitab tuh. Berarti 200 berapa tadi? 276 sudah dapat dibagi 6 bulan. Kan 6 bulan bemimpi. Berapa tak? Berapa, berapa? 46. Pas lah bacaannya 46. Tuh mimpi-mimpi yang sadiqah adalah satu juzu dari 46 juzu dari nubuah. Ada kalau 46. Di mana guru ulihi 46? Ulihi 46 itu 23 tahun jadi nabi, jadi rasul, dikali 12 bulan, 12 dapat 276, dibagi 6 bulan bemimpi, sama dengan 46. Sama itu cara mahitungnya. Minta anu belajar matematika kita, menguati jantung. Dari nubuah berkata sebahagian ulama, wa innama ubtudi'a Rasulullah birru'ya, hanya saja dimulai Rasulullah dengan mimpi-mimpi yang baik, li'alla yafja'ahul malaku birrisalah, supaya Nabi Muhammad jangan takajut lawan malaikat nang membawa jadi rasul kaina. Fala tatahammalhal quwa al basyariyah, nang kada kawa memikul akan itu risalah ulih kekuatan basyariyah. Jadi urang nang katamu Jibril itu, itu harus dasar ruhaninya kuat. Anu guring, anu dulu bemimpi dulu hanyar yaqazatan, manama dulu hanyar yaqazatan. Oh, sama itu. Fakanatir ru'ya ta'nisan lahu, maka jadilah mimpi Nabi Muhammad itu menjadi penjinak hati Nabi Muhammad. Jadi kada takajut lagi, anu dah di dalam mimpi rancak didatangi Jibril. Itu gin zamiluni, zamiluni. Itu gin dathiruni, dathiruni. Salimuti aku, salimuti aku. Tu gin menggetar Nabi. Padahal 6 bulan rancak dah bemimpi Jibril. Mudahan paham insyaallah. Sama itu. Jadi sekali lagi, mimpi itu adalah bisyarah, habar gembira. Umpat batakun nang hadir di sini, bisalah mimpi pian jadi kenyataan? Bisa. Cuma banyak kada nyata, Bang. Inggih. Banyak kada nyata. Jadi mimpi nang bagus itu langkarnya bawa guring. Nyatai guring. Maksudnya bawa baudu, bebacaan setiap malam sama itu. Pian bemimpi kada bemimpi, urang guring baudu itu di kitab Bidayatul Hidayah, roh itu diandak Tuhan di bawah arasy. Inya menyembah Allah semalaman sembahyang. Dan pahalanya macangan urang nang guring. Kan untungnya jadi umat Nabi Muhammad. Gitu. Cuma jangan jua munnya tailan bawa ai sembahyang. Jangan baudu guring pulang. Nya roh bisa aja sembahyang jar. Maakal ngarannya ta. Nomor tiga. Yang ketiga, umur 40 tahun adalah umur sunnatullah yang Allah angkat kebanyakan nabi-nabi dan wali-wali, dan umur 40 adalah jiwa yang tua yang memimpin dengan bijak. Kalau anum ya tadi teh bakancangan urat gulu. Firman Allah Ta'ala, surah Al-Ahqaf ayat 15. Wa wasainal insana biwalidaini ihsana. Kami wasiati akan manusia dengan kedua orang tua berbuat bakti. Wa bil walidaini ihsana. Di tafsir tu wa in kana fasikaini, wa in kana jahilaini, wa in kana kafiraini. Sekalipun abah mama kafir, sekalipun abah mama fasik, sekalipun abah mama jahil, kita tatap bakti lawan kuitan. Paham ya lah? Umpama kuitan jahil, di antara kejahilan kuitan sama ini, ini dimudali, ngini kada dimudali. Lalu saurang yang kada dimudali, jangan dandam lawan kuitan, apalagi sarik lawan dasanak. Ulun ulang nah lah, ulun ulang lah, ulun ulang lah. Cuma seharus kuitan itu harus adil pang. Di kitab itu mencium cucu anak haja adil. Munnya ini dicium, ini dicium. Jangan cucu ini dicium, ini kada dicium. Kaina kuitannya cemburu. Paham ai kalo? Girah, girah, cemburu. Kecemburuan sosial. Ini nang maulah nang tahual badasanak tuh ini nih. Mudahan paham. Nah, sama itu. Jadi, kuitan kada beilmu. Saikung dimudali, saikung dak dimudali. Sama pada susah. Sama pada susah. Dinta. Rupanya nang dimudali ini pintar memulitiki kuitan. Ada undang di balik bakwan jua. Lalu miring ke sini, dimudali. Anak yang kada dimudali tatap hormat lawan kuitan. Wabil walidaini ihsana. Wa in kana jahilaini. Wa in kana fasikaini. Wa in kana kafiraini. Kafir kah kuitan, jahil kah kuitan, fasik kah kuitan. Ngaran kuitan tu tatap kuitan. Kada bulih dandam. Kada bulih dandam. Pinta. Yang barat ni sama ini. Abah maninggalakan mama. Mamanya batianan. Lalu lahir anak, ganal, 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 sukses anak. Cuma abahnya ni kada pernah lagi maungkusi, manyakulahakan. Paham ai kalo? Ni ngarannya fasik ngarannya. Kada tahu dihukum ngarannya. Ngaran anak tu kewajiban. Paham ai kalo? Nah, dinta ni berat nih. Ni nang anak ni berat. Munnya kurang ilmu agama bisa dandam lawan kuitan. Gitu tuh. Barat, barat, barat. Mudahan hidup ni beilmu. Karena munnya kada beilmu, mudah durhaka. Ulun ulang lah, ulun ulang lah. Pian munnya beisi anak kada sekolah ilmu agama, anak itu mudah durhaka. Nang disekolahakan gin kaya apa kah? Mudahan paham, insya Allah. Cuma kita tatap lawan Tuhan, nah, kuat-kuat tadi. Nah, ditata. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Mengandung akan itu manusia ulih mama, mama pang disambat di Quran nih, berarti menunjukakan abah lawan mama yang paling ditaati siapa? Kita nang akur berataan. Pian sekalipun abah nah. Abah lawan mama siapa nang badahulu ditaati? Mama. Ummuka, ummuka, ummuka hanyar abuka. Mama ikam, mama ikam, mama ikam, hanyar abah ikam. Karena mama itu mengandung, karena mama itu melahirkan, karena mama itu tiga kali. Abah tuh sekali aja memberi makani. Duit, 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 nafakah, nafakah, nafakah. Itu nang ummuka, ummuka, ummuka hanyar. Lawan, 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 ampun maaf, ampun maaf, ampun maaf. Kita ini asalnya kan air mani, berubah jadi manusia. Kita tadua kali lahir. Satu, lahir dari abah. Kita ni lahir dari sulbi abah. Yang kedua, kita lahir daripada rahim mama. Ulun umpat betakon, kita waktu kita lahir yang pertama dari sulbi abah berpindah ke rahim mama, kita tuh terlahir tuh, cuma terlahir bentuk air mani. Umpat betakon, abah nyaman sakit? Nyaman jer. Nggih, maras nang bujang di belakang nah. Itu anu, inggih nyaman. Nyaman. Jangan diingat pondokan ai. Lain mama. Mama munnya beranak sakit nyaman. Oi, nah belakang tinda. Sakit. Berarti kita ini terlahir dari sulbi abah. Abah nyaman. Kita terlahir daripada rahim mama, mama sakit. Berarti abah nyaman mama. Berarti siapa nang badahulu ditaati? Nah, mbah bibinian nyata ai mama aja. Ulun ni lalakiannya mendengar. Itu iyalah mama barang. Dasar mama. Coba pahami. Jadi sekali lagi lah, mengapa kita lawan mama lebih daripada abah? Jawabannya subuh ngini, karena abah melahirkan kita abah nyaman, mama melahirkan kita mama. Ada nang lawan mati-matinya mama. Abah kada mati, lain taguring. Kalapahan. Mudahan paham pandir ulun. Anu kita maulah buah pikir ini nah, maulah buah pikir. Maulah buah pikir, mengapa bakti lawan kuitan? Apalagi kuitan mama. Sama itu, kada gagampangan. Itu batianan barat parut. Urang batianan tuh ya Allah ya Rabbi. Bahiring salah, batilantang salah, batiharap nyata banget salah. Bulak galik sama itu. Nah kaya unggatan di tikang itu tuh. Serba salah, Pak. Serba salah, Bang. Malahirakan sama. Kada gagampangan malahirakan, jar urang bahari mahadapi tanah napa jar? Tanah sadapa, tanah kubur. Kada gagampangan urang beranak. Dua. Cuma sambungannya. Wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahran. Urang yang mengandung dan menyusui, fisal itu menggaduh, thalathuna syahran, 30 bulan. Kita bagi yo, kita bagi yo, 30 bulan. Setahun berapa bulan? 12. Yang hadir di sini dangarakan ulun, menyusui anak itu sampai berapa tahun? 2 tahun. Anak bini-bini. Kalau anak laki-laki bulih labih pada 2 tahun. 40, 30. Bulih aja masih disusui gitu nah. Gitu ta. Paham ai lah. Kada paham arah. 2 tahun. 2 tahun tuh berapa bulan? Pon? Dua ampat. Dabit di fisaluhu. Fisaluhu tuh nah di dabit. Dabit di situ 24 bulan. Berarti menyusui anak, menyapih anak, menggendong-gendong anak 24 bulan, 2 tahun, 12 kali 2. Iyalah, 10 kali 2, 20. 2 kali 2, 4. Berarti 24 bulan. 30, di Quran, salasuna syahran itu kan 30 bulan. Berarti pahamannya 30 dipotong 24, berapa ta? 6. Tulisi hamluhu. Hamluhu itu betianan. Berarti dalil menunjukakan urang betianan itu paling capat keluar 6 bulan. Karena 6 bulan itu sudah apa ta? Bagarak, sudah bagarak. Jadi oleh karena itu, dangarakan ulun, ampun maaf, ampun maaf, ampun, mudahan jangan terjadi lawan keluarga. Mun ada kasus di masyarakat, inggih, betianan di luar nikah. Mudahan jangan tahaga lawan keluarga, amin. Akibat pergaulan bibas nih. Anu, jangan lambat dikawinakan. Jangan lambat dikawinakan. Dan seharusnya bebinian itu capat-capat bepadah. Ini takutan lawan kuitan. Takutan kalau kau ditampiling, kalau kau disariki. Disariki itu nyata sudah. Anu, ini, sama ini. Inya apabila lambat, lambat dikawinakan, antara kawin lawan lahir kurang daripada, munnya kurang dari 6 bulan. Hanyar kawin 3 bulan, beranak sudah. Berarti binnya kada bin nang mangawini. Paham? Berarti munnya 3 bulan, 4 bulan, berarti waktu kawin itu berapa ta? 6 bulan dah di parut. Nah, mudahan paham lah. Jadi, anu, hanyar sebulan, hanyar 2 bulan. Kalau sebulan, 2 bulan, 3 bulan, itu masih ada harapan binnya bin apa? Bin yang mengawini nang tadi, yang mengawini tadi. Sekalipun yang mengawini itu kada yang mempersuka jar, memperkosa. Nah, dintu, naudzubillah min dzalik. Mudahan kada terjadi, insya Allah. Nah, dintu. Satu lagi. Yang terakhir, maqamun nubuwah adalah makam qiraah, iqra, dan makam risalah adalah makamu dakwah, qum fa'andzir. Maka hendaklah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuntut ilmu dan mengamalkan ilmu dan menyampaikannya kepada kaum muslimin, lebih-lebih lagi keluarga. Kemudian pergi Rasulullah ke Taif, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha karami. Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan anak cucu kita beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.